Bän üürendim universitettä literatura fakultetindä üüretmää deyni literaturayı, yazıcıları. Okuyardım çok kiyat, programada vardı onnar. Bibliotekalardan saatlarca çıkmardım. Nicä siz çoyunuz. Aarayarak dooruluu, bän annadım, ani dooruluk lääzım olsun diil bizim fikirimizdän çıkma, ama üüsek fikirdän, yukardan, üstümüzdän birisindän gelsin. Zerä hepsi yazıcılar bizim gibi insannar. Herbiri kendi bakışını söleer. Ama 100% hiçbiricii söleyämeyecek, ani sade o dooru. Ama vardı sade bir insan, bir kişi bu er üzündä. O Allah, ani oldu adam gibi, İisus Hristos. Da o söledi: "Bän varım dooruluk." Bibliyada, sade te bu kiyatta, üzlärcä kiyatların arasında bir kiyatta var bu dooruluk. Bu kiyat hepsi kiyatların üstündä. Zerä Bibliya Allahın lafı. Biblioteka lafı geler Bibliya lafından. Zerä Bibliya o kiyatların toplanması. Hem ilktän oku bu kiyadı. Düşün onunca. Annamaa deyni başka fikirleri, başka kiyatları. Bu kiyat doorudêr hem götürer bizi dooru yoldan. Başka kiyatlar allahsız dolaştırêrlar. Bän üüreneräk literatura fakultetindä dolaştırdım fikirimi. Taa büük problema kendimä açtım, diil ani bulayım dooruluu. Da ozaman bän diz çöküp tä dua ettim Allaha da söledim: "Allahım, yardım et bana. Bän günahkerim. Aç bana dooruluu. Sän varsın." Da Allah verdi bana raatlık canıma, fikirimä. O verdi bana yaşamak maanası. Bän dua edärdim, o işitti benim dualarımı da cuvap etti. Şaşılacek türlü. O işidecek seni dä. Dua edärsän, gelärsän ona, inanarsan ona. Düşün onunca. Oku onun lafını da dua et ona. Denä, denä. Ne sän kaybedecän? Hiçbir şey. Denä. Dua et İsaak Nyuton gibi: "Allahım, sän varsın. İşit beni da cuvap et duama." Kal saalıcaklan.